Já, góðan daginn. Góðan daginn. Og hann er fyrir eitt fullorðinn? Eitt fullorðinn, það er 1000 krónur. Yes, sir. Æ, fyrirgeðu, elskan mín. Það er frýtt fyrir fallaða. Já, ok. Læt ykkur fá armband. Hérðu, geggjað, takk. Magga. Já. Rosa gaman að sjá þig. Sumulegis. Hérðu, rattar ekki hérna? Jú, bara ekkert mál. Ok, hérðu, við sjáumst. Afsakaðu. Ertu ekki að fylgja honum? Ha, hvað meinaru? Ég meina, þú veist, ertu ekki hérna lið, na, veislanans? Veisla? Hvað veisla? Æ, ertu ekki fylgdarmanninskjarnans? Nei, við erum bara vinir, sko. Heyrðu, þú ætlar þó ekki að fara að senda drengin einan í sund? Afsakið, en ég nú alveg fullfærum að sjá mig sjálfur, sko. Aha. Er hann ekki alveg blindur eða? Jú, en hvernig væri nú bara að láta hann hafa þetta armband, þannig að hann komst í sund? Ok, hérna. Það var hann að gæti minni. Takk að þér, kjærlega. Já, yfir það er þarna. Já. Góðan dag. Góðan daginn. Greit, takk. Já. Ég vanur þessu, sko. Amma mín var nefnilega líka blind. Eða allavega undir það síðasta. Já. Hérna, skan mín. Takk, fyrir kannar. Er það ekki saman? Jú, jú, ymmit, það er þarna. Takk fyrir. Fyrir fallaða. Þjóðar ástin á landi ristir djúpt.